Vous trouverez ici quelques conseils pour vous familiariser avec le masque anti-ronflement SL60 de Boirer. Pour commencer, chargez complètement la batterie du masque anti-ronflement sur l'ordinateur à l'aide du câble de charge ou via un adapteur USB. Quand la batterie est complètement chargée, le voyant de fonctionnement s'allume durablement en vert. Pour mettre le masque anti-ronflement sous tension, placez l'interrupteur marche-arrêt sur On. Le voyant de fonctionnement s'allume en vert pendant 15 secondes. Le masque anti-ronflement est alors prêt à l'emploi. Pour pouvoir utiliser toutes les fonctions de l'appareil, téléchargez l'application Boirer Sleep Quiet depuis l'App Store ou Google Play. Le masque anti-ronflement doit être connecté à l'application avant la première utilisation. Lorsque l'appareil est allumé, le voyant Bluetooth commence à clignoter en bleu pendant 15 secondes. Lancez l'application et suivez les instructions pour connecter le masque anti-ronflement à l'application. Avant de vous coucher, placez le masque anti-ronflement sur votre visage comme un masque classique. Assurez-vous que la plaque en plastique à l'arrière de l'unité de commande exerce une légère pression sur le front. Pour cela, ajustez la fermeture auto-agrippante à la taille désirée. Dès que vous vous levez, retirez le masque anti-ronflement et placez l'interrupteur marche-arrêt en position off. Pour transférer les données enregistrées vers l'application, activez la fonction Bluetooth sur votre smartphone, ouvrez l'application Boirer Sleep Quiet et allumez le masque anti-ronflement. Si la fonction Bluetooth est désactivée, appuyez sur le bouton Funk de l'unité de contrôle pour démarrer le transfert. Dès que le voyant Bluetooth du masque anti-ronflement s'allume durablement en bleu, cela signifie que le masque anti-ronflement est connecté à l'application et que vos données sont en cours de transfert. Pour éviter toute perte de données, nous vous recommandons de transférer les données après chaque utilisation. Pour nettoyer le masque anti-ronflement, débranchez l'unité de commande du masque anti-ronflement. Suivez également les instructions contenues dans le mode d'emploi et respectez les consignes de sécurité. Nous espérons que ce masque anti-ronflement SL60 de Boirer vous apportera entière satisfaction. Gardez la forme!